nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw simsa, shimlu muli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni October shata 8 ya laban, bang 2 ya shani re. Jinghpaw shata 60 ta praw 6 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, nawku hpung a labau lam hte simsa lam hpe jawm makawp maga ga ngu ai lamang, dai a hpang, buga ndau lamang hte yungwi shawng hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai law. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti na matu a kabu gara ai shiga gaw, Luka laika daw kaba 10, daw kaji 38 kaw na 42. Shaloi dai Madu gaw, Marta, Marta, nang gaw amu lam law law a majaw myit ru nna tsang nga ndai. Rai timung, ra grau ai lam gaw langai sha she rai nga ai. Maria gaw kaja ai kumhtaw lata la nu ai rai nna, dai hpe shi kaw na shaw la kau lu na n rai, ngu nna shi hpe htan wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Madu a kabu gara shiga hta anhte hpe Madu shi tsun shadum ai hta, anhte shinggyim masha ni gaw tinang a kan bau bungli sut lu sut su, ngam mu ngam ai lam hta chyu sha myit ru shoi hpa hkrum nga ai lam hpe madi madun ya nga ai. Ndai kabu gara shiga hta e numsha lahkawng Maria hte Marta yan nau gaw, Madu Karai Kasang hpe ap nawng daw jau na myit katu ai rai tim, Marta gaw Madu Yesu hte kasa ni a matu nga shara hte e lusha ni hpe galaw lajang shajin jaw ya ai. Madu Yesu tsun ai gaw, masha a daw jau ai hpe hkam la na matu n re, masha ni hpe daw jau na matu she shi du sa ai re, nga tsun shadum ya sai. Dai majaw, anhte yawng mung, Marta zawn sha amu magam hta aten shama ai n re sha, Maria zawn kyu hpyi let, rap shara let, galaw shakut sa nga ga law. Ya matut nna, nawku hpung a labau lam ni hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai shiga madat nu wa ni, ya nawku hpung labau lamang bai du wa sai hte rau, dai ni na lamang hta, Sinlum Sasana 100 ning hpring ai labau laika buk kaw na, Wa Jau Thomas Ralston hte shi a hpung salang Jau Hkyi Kumhpang, ya na shamu shamat ai lam kaw na, nambat langai, Wa Jau Ralston laika hpaji hpe n-gun jaw ya ai lam hpe bai kam garan ya na nngai. Columban Sasana jau ni yawng, hpaji lam hta grai n-gun jaw chye ma ai. Wa Jau Ralston mung grai n-gun jaw lai wa sai hpe mu lu ai. Shi a lakhtak e, dakkasu janmau lu ai, buga hpung masha ni kaw na paw pru wa sai. Nkau mi hpe tsun ga nga yang, hpak sum kahtawng na sara kaba Marit Gumsha, BA, hte Sinlum kaba kahtawng na sara kaba Stephen Malang Shawng, BA, ndai yan gaw, Wa Jau Ralston a ashawng na si si pu pu ai, janmau gup la lu ai yan rai ma ai. Ndai yan gaw, Jinghpaw buga Catholic nawku hpung masha ni n law n htam sha naw re ai rai tim, janmau gup la lu ai yan rai nga ai. Wa Jau shalat shapan ai hpung masha law law wa nga ai. Nkau mi gaw dakkasu janmau n lu gup la tim, laika chye myi hpaw ai ni law law rai nga sai. Ya dai ni gaw, taksu janghmau gup la ngut sai ni law law wa akyu hkam sha nga ai ni gaw, kanu kawa kaji kawoi ni jau a akyu hkam la lu sai ni rai nga ai hpe, mung anhte malap kau n mai nga ai law. Ojo Restone hpaw tawn da ai mishin jawng kaw e, jawng lung la lai mat wa sai, ya dai ni hpaji chye ai kanu kawa ni law law nga ai. Nawku Htingnu galaw ra sai ngu, Ojau bai matut nna mu mada lu wa ai lam. Sinlum kaba kaw Ojau Restone wa dung nga ai hpang, 1949 ning laman, lanam ta hta Ojau Kalunan wa du jahkrum ai. Ojau Kalunan grai kashung ai ngu nna, Ojau Restone mung shi hpe wan but shakra let hkap tau hkalum la sai. Wan kra nga yang, hpunnau law bang kau ai majaw, Ojau Pekwet gap tawn da ai nawku jawng, shingu hte galup da ai nawku jawng gaw hkru mat sai rai. Ya Ojau gaw, sasana majen je ai lam hta nawku Htingnu ningnan gaw kap na matu, yaw sing mat wa yang, lam magup sumhpa hku nna, sharu shayak ai, pat shingdang ai lam ni law law wa hkrum katut nga sai. Dai zawn nawku Htingnu gaw kap na matu, law law lang pat hkum shingdang ai rai tim, hpang jahtum e Sinlum kaba kahtawng na du wa Lahpai Zau Bawm e shara langai mi madun ya sai. Nnan daw e ya na mare ka-ang na laika sharin jawng ang Pa Layang ngu ai shara kaw shawng hpyi ya ai da. Dai kaw mung n jaw, mare shingnawm rai nga ai ya mu lu ai jawng kawng shara e madun ya sai rai. Ndai shara hpe Wa Karai Kasang sha-ang ya sam ai ngu myit la lu ai. Dai ni ndai shara gaw grai htap htuk manu ai shara tai nga sai re. Ojau mung nawku Htingnu hpe nlung hte gaw shachyaw na matu, yaw shada nna nlung tawk la hkawm ai hpe mu nna hkan pat shingdang hkrum sai. Jau mung myit n daw ai sha, hpang jahtum namkawn rung kaw ahkaw ahkang sa hpyi la nna, namkawn wan kata na nlung ni hpe tawk hpai la nna, nawku Htingnu hpe shachyaw hpang wa sai. Ndai nawku Htingnu hpe nlung tawk ya ai hte gaw gap ya ai wa gaw, Miwa myu sha Tung Si Hpa ngu ai zinghtung la wa rai nga ai. Nmawk e nga lai wa sai, salang Chyare Hpau Je Naw Din a mayu katsa majing nan rai nga ai. Shing rai, Ojau gaw yak yak hkak hkak hte nawku jawng hpe 1952 ning hta gaw gap shangut la lu sai rai. Yak hkak manghkang amyu myu a lapran gaw gap shangut la lu ai re majaw, Chyoi pra ai Nu Maria matut nna makawp maga ya rit ga, ngu yaw shada let, 1953 ning Oktoba shata praw 7 ya, Rosary poi shani nhtoi hta, Rosary nawku Htingnu ngu Madu Karai Kasang kaw ap nawng dingshawn shang poi hpe galaw la lu sai rai nga ai. Dai ten Sinlum bum du gaw, du wa Zau Nyeng ngu ai wa up ai ten rai nga ai. Dai hpang jau a nta kaba hpe mung, bai gap Ba Awng ngu ai Myen bukda sara wa e lamu ga kanaw ya ai hte, ya run kau sai nta kaba hpe gaw gap la lu sai rai. Ndai nta mung nlung hte pe 7 daram gaw shatsaw ai shara kaw gaw gap da lu sai. Ojau Thomas Restone gaw Sinlum buga masha ni hpe myi jahpaw ya ai hte, makam masham lam, hpaji hparat lam ni hpe mung jaw ya ai sha n-ga, shinggyim wuhpung wuhpawng ngasat ngasa lam ni hpe mung n-gup aga hte bai kyang lailen hte madun dan sharin achyin ya lai wa ai Ojau rai nga ai. Shi a sasana magam lam hta shi chye da ai myit let tapung kayat ai, slide show madun ai ndai lam ni gaw, Ojau a sasana magam lam hta grai nan awng dang ai magam lam langai mi rai nga ai law. Shing rai, shiga madat nu wa ni, matut nna naw ngam nga ai daw hpe, du wa na, nawku hpung labau lamang hta bai hkap madat la lu na ga ai law. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja An shana ya na, simsa lam hpe jawm makawp maga ga lamang hpe bai hkap madat la lu na ga ai. Tsawra ai nu wa ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga myit ga, dai ni na simsa lam lamang hta, shinggyim masha ni ra sharawng dik ai, masha shagu marit nga ai simsa lam hte seng nna, bai tsun jahta gam garan kajan ya hpe madat hkam la lu na ga ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte shinu nga pra taw nga ai mungkan ga ngwipyaw simsa na matu, marai hkum shagu simsa ai ga tsun shaga lu na ahkyak nga sai. Bai nna, simsa lam gawgap na lit mung lu nga ga ai. Simsa ai nta htingnu langai nga, dai nta htingnu kata hta, myit masin kaja ai, myit san seng ai, ga ngwi ga pyaw tsun shaga ai, tengman ai lam hpe tsun ai ni, kyang lailen tsawm htap ai ni shingnu nga ma ai. Dai ni gaw simsa ai prat hpe lu la na matu, shakut ai ni rai nga ma ai. Simsa ai myit masin hte prat hpe gawgap mayu yang, pawt sinjawng ai myit shanem kau nhtawm, n ding n man, n jaw n kaja ai ni hpe kawt yen kau, myit htum myit garan ai lam ni, hkrit tsang ra ai lam ni hpe mung hkam sharang lu yang sha, simsa lam hpe gawgap lu na rai nga ai. Nang ngai anhte yawng sumru yu mai nga ai, hpa majaw n simsa nga ai kun? Myit masin kaja ai ni shinggyim nhpung nhpawng makau grup yin na matu, kaja ai lam galaw ma ai. Myit masin n hkru n kaja ai ni chyawm gaw shinggyim nga pra lam hpe jahten sharun, mai kaja ai lam galaw ai ni hpe mung dingbai dingna jaw nga ma ai. Ndai lam ni a majaw n simsa ai rai nga ai. Kaja wa nga yang, n kaja ai myit masa lai kyang galaw nga ai ni, tinang hkum tinang zingri ai laknak hpe kyem da ai ni rai nga nna chye lu ai. Lachyum gaw, masha hpe dingbai dingna kaning di jaw na, gara hku jahten sharun na, galoi shakrip kau lu na ngu ai lam ni hpe chyu sha myit nga ma ai majaw, simsa pyaw ngawn rai lu nga na ngu ai namchyim hpe pyi n hkam sha lu mat ma ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na mungkan ga hta, myit mai kaja ai masha hte myit ja ai masha ngu ai hpan lahkawng nga nga ai. Ndai masha hpan lahkawng maren chye na hkat, shada mara raw hkyem sa hkat lu yang she simsa ai mahku mahkau hte nga sa lu na rai nna, shada tsawra chye ai salum madu yan bai byin wa na rai nga ai. Masha shagu hta kaja ai, n kaja ai ngu ai myit masin lahkawng mung rawng chye nga ai. Rai tim, masha nkau mi, mu lu ai mahkra n kaja ai hkrai byin mat wa, na lu ai mahkra hpe mung mara chyu mu chye nga ai. Ten shagu pawt sindawng ai, tsun mayu ai hpe tsun ai ni, tinang hkum tinang myit masin kata simsa ai hpe n hkam sha mat ai. Dai majaw, anhte marai hkum shagu myit masin hpe atsawm hkang zing chye hkra shakut yang she, simsa ai akyu hpe hkam la lu na rai nga ai. Shangwi shapyaw chye ai ni a lu ma ai, shanhte hpe Karai Kasang a kasha ni ngu nna shamying na maru ai. Mahte laika daw kaba 5 kaji 9 hta madi madun da ya nga ai. Tsawra ai nu wa ni, ndai zawn, simsa lam hpe gawgap ai ni, Karai Kasang a myit ra sharawng ai ni, shanhte hta galoi mung simsa ai chyeju hpe hkam la lu ma ai rai nna, Karai Kasang a myit ra ai hte maren mung, prat hpe gawgap ai ni rai nga ma ai. Ndai zawn, shakut ai masha ni law wa magang, mungkan ga grau simsa nga pyaw magang rai na re. Wa sara byin Piyu 12 tsun da ai hta, tara rap ra ai hpe hkan sa galaw ai lam gaw, simsa lam hpe shabyin ya lu ai. Simsa wa na lam hpe marai hkum shagu galaw na lit nga ai. Hpa majaw nga yang, anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu gaw, shi hkum na madu da ai simsa lam hpe, anhte marai hkum shagu hpe matut nna galaw na lit ap da sai nga nna tsun da nga ai. Simsa lam gawgap lu na atsam grai n law ai zawn mung, anhte hkam sha chye nga ga ai. Simsa lam ngu tsun ai masha pyi grai taw mat, shada da lapran hta mung katsi katsang she byin taw nga sai. Lawhpa ra marin ai, mawp lup mawp sha ai, jahkrum la yak ai masha hpe hpa zawn n nawn ai, rai dum ai ni law wa na, myit yu mang yu ai lam n nga ai a majaw, simsa lam ngu ai, hpa baw lachyum re ngu ai hpe pyi n chye mat ai madang kaw du mat nga sai. Tsawra ai nu wa ni, Karai Kasang a simsa lam hpe anhte marai hkum shagu a prat hta madu la lu yang she, anhte a shara ginra, uhpung uhpawng hta simsa ai akyu ni hpe hpring zup hkra du wa na rai nga ai. Anhte tsun jahta nga ai simsa lam ngu ai gaw, kaja wa grai ahkyak ai hte maren, simsa ai hkrun lam hta mung, anhte yawng hkawm sa ra ai. Rai nna, simsa let nga pra lu mayu ai, awng dang mayu ai akyu ni hpe mung lu la na ra nga ga ai. Dai majaw, Karai Kasang a chyeju hte ndai simsa lam hpe lu la na matu akyu hpyi shakut ra nga ga ai. Anhte a prat hta, yak hkak shoi hpa tsin-yam ni, tsun n dang hkra hkam sha ra ai, n prai mat lu sai nma kaba ni, ningdang ninghkap roi rip dip ka-up sha ai mabyin lam law law hpe mung hkrum sha nga ga ai. Ndai zawn byin ai mahtai gaw, shut shai ai myit mang ai lam a majaw rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, hkrit kajawng ai lam law la ai ndai prat hta, shani shagu na asak hkrung hkawm sa aten laman, Karai Kasang kaw manoi manat let, kamsham myit hte akyu hpyi shakut nga ga. Akyu hpyi ai magam gaw, simsa lam hpe jaw da ai Karai Kasang ra sharawng ai lam rai nga ai. Simsa wa na re ngu ai hpe myit mada let, ahkaw ahkang lu shagu mung, simsa lam lu la na matu shakut na dingyang rai ra nga ai. Laja lana rai gasat gala, roi sha dang sha ai lam hkrum wa yang mung, jaw ai tara masa ladat ni hte ninghkap yen kau lu hkra shakut ra nga ai. Anhte a prat hta tawn da ra nga ai bandung mung simsa lam rai nga ai. Ndai simsa lam gaw gap lu na matu, Karai Kasang hte nhtan shai ai shut hpyi mara ni koi yen kau let, simsa lam gaw gap ra ai lit hpe n hprai n nyet yawng shang lawm nga ga. Karai Kasang a n htum ai tsawra myit hta maju ju nna, akyu hpyi shakut ai, mai kaja magam bungli galaw let makau grup yin hta nga ai masha ni hpe, hkungga manu shadan karum shingtau chye ai ni, simsa lam hpe amyu masha yawng lu la hkra, hkam sha lu hkra, shakut sa wa nga ga. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Myitkyina Jaw Ginwang Myitkyina Muklum Du mare kaw shanung nga ai salang Pawlu Dingsa Zau Awng gaw, anhte Jinghpaw Mungdaw hta Karai magam gun jau mama ni, brada ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte myit n taw n hten ai sha, Karai magam hta e san seng san pra ai hte galaw hkun hpai sa wa lu mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Lungsha Yang Jaw Ginwang Nsi Yang mare hta shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Sara Raw Ginwang Njang Dung Jau aseng kaw shanu nga let e, Ganbau magam bungli a majaw Pangwa ginra kaw du taw nga ai Stephen Daw Hkum Zau Madu gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang wa hpe chyeju dum dat lu nngai. Ave magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, akyu hpyi karum ya dat lu ga ai. Tsawra ai Ave shiga madat nu wa hpunau ni hpang de, kalang mi bai, nye a ningmu hpe garan kachyan dat lu nngai. Anhte Ave tengman shiga hpe madat hkam la ai a marang e, tinang a prat shawng lam hpe galai sai shangun ai lam ni, Karai mungga machye machyang hte shada shadum jahprang hpaji jaw hkat ai akyu chyeju ni anhte hta hkam la nga ga ai. Bai nna, anhte nang ngai yawng Ave de laika matut mahkai ga, Ave de matut mahkai na matu hkring dat n chye ai rai yang, ni nawn ai wa jau ni, mama ni, sara, sara num ni kaw mai san la ga ai. Ga malai nga ai, n chye ai hta n lu ai gaw grau sawng ai ta? Dai re majaw, tinang n chye ai hpe san ai gaw nang hpe kadai mara n mu ai. N chye ai hpe chye ai zawn zawn rai nga yang, tinang a prat shawng lam hte tinang a myit masin hkumhkrang yawng manu n dan ai lam ni byin chye nga ai. Tinang n chye ai hpe manang wa kaw san la ai gaw kaja dik ai amu lam yan re. Dai re majaw, anhte Katolik nawku hpung masha ni yawng Ave de rau sha rai nga ga ngu shadum jahprang dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Prang Kahtung Jau aseng Dunghkung kaw nga nna ya Dingsing Jau aseng lana shara ninghtawn lana IDP camp kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng gaw, ya ten hta shawng lam kaw aten tup shakut nga ai myu tsaw share ninghkring ni grau nna ngwipyaw hkam kaja ai hte hkawm sa lu mu ga, machyi makaw ai ni yawng mung mai tsai wa lu na matu akyu hpyi ya dat ai, galoi mung atsam marai rawng rawng ai hte hkawm sa lu mu ga, aten shagu akyu hpyi ya nga nngai, nga nna shana dat nga ai. Munghku Jau aseng Bangsak mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Mangshi San Dai Shan kaw du taw nga ai Teresa Tawshi Hkawn Nu gaw, ngai mu da hkam la ai lam hpe loi li gam garan dat lu nngai. Anhte Madu hpe chye na hkap la kamsham ai ni, gara shara kaw mi du du, Karai magam hta ninghtoi tai ai Madu a mungga lam ni hpe hkaw tsun sakse hkam let, Madu a sasana magam myi ngam hta shang lawm ap nawng sa wa ga ngu, yawng hpe tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Tsawbung Jau aseng Maria Sahtra Ninghtawn Banghkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Hunghu kaw du taw nga ai Rita Pau Sang Bawk Pa gaw, hkungga ai kanu kawa ni, anhte a kashu kasha ni grau nna numsha ma ni hpe, tinang a kanu kawa ni, tinang a kasha ni hpe grau nna hpaji jaw lam madun la ga, ya ten masha masu ai ni grai law nga ga ai re majaw, grau nna numsha ma ni hpe madung tawn nna, zinghkang la ga ngu shadum n-gun jaw dat lu nngai. Bai anhte a kanu mungdan alawan ngwipyaw simsa wa lu na matu, ja ja akyu hpyi ya ai lam hta grau nna, madung dat nna akyu hpyi shakut sa wa ga ngu tsun n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yung e shiwang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yung e shadang, Labang Doi Wam mahkawn da ai, Shakawn Wumna Sarama ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Dingsing Jau Aseng lana sara ninghtawng Bumsit Pa mare kaw shanu nga ai Cecilia Tashi Roi Ji kaw nna, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai hte, ya ten namhpam lusha hta lamdam hten za nga ai myu sha ni yawng, tengman ai myit malai kaja lawan lu wa mu ga, kyu hpyi krum ya dat ai hte, RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jau Ginwang hta shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung Htingshung kaw du nga ai Esther Tashi Hkawn Ra kaw nna, ya ten hta mungkan na laili laika hpe sharin hkam la nga ai kasha yan Mary Mangshang Sau Myaw, Patrick Mangshang Sau Zung yan hte mungkan ting na kanau kasha ramma 17 sha ni yawng ngwipyaw hkam kaja let, tinang hte seng ang ai hpaji machye machyang lam ni hpe sharin awng dang lu mu ga, n-gun jaw kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Manmaw Mali Hkran Kawng Ja kaw nga nna, ya Miwa mung Lungshan Jau Ginwang, Husa Myu kaw du nga ai lama Bawk Nu kaw nna, awa salang lama Tu hte kanau ni, ba lama Hkawn Tawng hte agu jang ma Tu, dum dam sha ni yawng a ntsa ngwipyaw hkam kaja ai chyeju Karai Kasang jaw ya nga u ga, myit dum kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jau Ginwang Maina kaw shanu nga ai Yawhan Shawle Marip La Nu kaw nna, tinang a amyu hte mungdan a matu shawng lam nam maling shakawn bumga hkan, mungdan hpe makawp maga nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng a ntsa, Madu Karai Kasang bawsi makawp maga ya ai chyeju hte hkumhkrang myit masin ngwipyaw hkam kaja let, mungdan magam hpe gun hpai shakut lu mu ga, myit dum kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Manje Jau Ginwang Yihku Manghkam mare kaw shanu nga ai Julia Hpawng Woi Htoi Pawk kaw nna, wa jau ni du yak ai shara hkan nga taw ai nawku hpung masha ni yawng, tinang a makam masham lam hta myit n daw n hten ai sha shakut shaja let, tinang hte seng ai magam bungli ni hpe ngwipyaw hkam kaja awng dang ai hte galaw hkawm sa lu mu ga matu, laksan kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Julia Hpawng Woi Htoi Pawk hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Shakawn Wumna Sarama ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn shingwi shapyaw ya dat ga ai. Shakawn bumga na matsan mayan ni, shakawn bumga na jahkrai ma ni hpe, myit hpaw la na, chye chyang wa lu hkra, tsawra ai manang e na a lu rai sai le, shakawn bumga na sarama e. Wunpawng myu sha yawng a yawng a gawng malai tai, gumlang hkaraw jin ai sumsan sara hkan, myit hpaw na na, mungkan lahkam de, hpaji hparan lam hpe garan kau da u le, shakawn bumga na sarama e. Saw manang, nang shakawn bumga de, sara tai majaw, zau mahta arawng la nngai. Buga de marit ai lam, jahkring naw hkam sharam u, shakawn bumga, shakawn bumga, shakawn bumga na sarama e. Shakawn bumga na matsan mayan ni, shakawn bumga na jahkrai ma ni hpe, myit hpaw na na, chye chyang wa lu hkra, tsawra ai manang e na a lu rai sai le, shakawn bumga na sarama e. Wunpawng myu sha yawng a yawng a gawng malai tai, Kumlang hkaraw din ai sumsan shara hkan, myi hpaw na na, mungkan lahkam de, hpaji hpara lam hpe garan kau da u le, shakawn bum ga na sara ma e. Sawng manang, nang shakawn bum ga de, sara tai majaw, zawn mahta arawng la nngai. Buga de marit ai lam, jahkring mi naw hkam sharam u, shakawn bum ga, shakawn bum ga, shakawn bum ga na sara ma e. Ngwipyaw simsa lam a matu Wa Sara Byin Francis a akyu hpyi ga. Simsa lam a matu Wa Karai Kasang e, anhte akyu hpyi ga hpe madat la ya rit law. Anhte gaw manghkang ni hpe tinang a atsam marai laknak ni hte shaning law law wa hparan lai wa saga ai majaw, shada hpyen tai ai, du daw sai hkaw ai, asak du baw law law sum mat ai hte, myit mada shara nga mat ai ngu ai nsin hte sha hkrung nga nna, anhte a shakut shaja ai lam ni yawng gaw kaman lila rai mat sai. Madu e, anhte hpe karum na matu du sa rit, anhte hpe simsa lam jaw ya rit, simsa ai lam hpe sharin ya rit, simsa lam mahkrun hpe shading sharai ya rit, anhte a myit hte salum ni hpe hpaw ya rit. Ya hpang de majan galoi mung n mai byin ai, majan hta yawng mayawng gaw jasum sha re, ngu nna tsun lu myit ga. Simsa lam hpe lu la hkra tatut galaw lu myit ga. Abraham a Karai Kasang, myihtoi ni a Karai Kasang, tsawra shawa myit a Karai Kasang, anhte a Madu e, nang anhte hpe hpan dan nna, masha shada da hpunau na majing ni zawn, rau kanawn mazum nga lu na matu, saw shaga nga ndai. Anhte hpe simsa lam a laknak hte lakung lakap shatai rit. Anhte hte nhtan shai ai ni hpe, anhte a hpunau ni hku nna mu chye shangun rit. Majan a laknak ni kaw nna simsa lam hpe shabyin lu ai laknak ni shatai ya rit. Hkrit kajawng ai kaw nna myit kam ai de, shada gasat ai kaw nna mara dat ya ai de, galai ya na matu, mungchying shawa hpyi jahtau ai nsen ni hpe anhte ahkyak da na la lu myit ga. Myit galu nna asum n jaw ai sha, shada jahkrup htingram let, bai hku hkau ningtang wa ai lam hpe jawm lata la nna, dai wan shabung hpe anhte kraw lawang hta matut hkrung nga shangun ya rit. Ndai lam hku nna, anhte gaw simsa lam awng padang ninglaw lu nhtawm, hka bra ai, n ju n jawng ai hte hpyen majan ngu ai lam ni hpe, anhte a kraw salum ni kaw nna hkoi mat wa shangun ya rit. Madu Karai Wa e, anhte a zai mazut ai shinglet hte lata ni hpe si mani sumnung shingdi shangun ya rit. Hpunau ngu ai ga si gaw anhte hpe galoi mung sai ninghtan rap shara ya nna, anhte a asak hkrung lam hpe mung shalom ngu ai simsa ai hkrung lam shatai ya rit law. Amen. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.